Selâm aleyküm, qıymetli vatandaşlar! Merabañız! Bugün biz eñ eski qırımtatar muacir köylerinden biri olğan Eski şeer civarındaki Aqsaqlı köyündemiz. Bu köyniñ temelini qoyğan qırımtatarlarnıñ çoqusı Saq şeeri ve Qarasuvbazar yanındaki Arğın köyünden kelgen ekenler. Keliñiz beraber köy müitine dalayıq. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Yahşısız? İbraim hanım. Bu da Afize hanım. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñ. Muhtar Abdulla ağa sizsiñizmi? Evet. Pek memnünmiz, sizge Qırımdan selâmlar ketirdik. Aleyküm selâm. Ayrımısız, yahşımısız, Allah'a çoq nasılsıñız? şükür, sağ oluñız. Qırımdan keldik, selâmlar ketirdik sizlerge. Hoş bulduñız, aleyküm selâm. Sağ oluñız. Ya sizler epiñiz kerçekten de saqlı halqqa oşaysız. Saqlımız zaten ya. Biz bilesiz, köyüñizge kiremiz. Evet. Baqamız etrafqa. Şimdi men köyüñizge kelgende em tarihını da oqudım. O yerde, demek, aytıla, bu yerge Saqtan keldi halq. Ve Qırımnıñ Saq şeerini körseydiñiz, aynı böyle, böyle bir çöl, iç bir şey yoq. Ve sizge oşağan böyle bir halq yaşay anda. Sağ ol. Abdulla ağam, siz bizge tarif etiñiz, bu köyde kimler yaşar, qaç insan bar, köyniñ nüfusı ne qadar eken, ne yapılır bu köylerde? Bizim köyümiz Aqmeçit Saqlı köyünden kelgen Qırımdan, 1870 yıllarda. Qırımdaki leşberligin, çiftçiligin aynısı mında ketirip devam etkenler. Yolda kelgende köresiz, Qalqanlı köyü bar. Üç kilometre sonra da Canköy köyü bar. Köyün doğusında da Güllüce köyü, Toqatan köyü bar. Bunlar hep tatardır. Tabi biz yıllar evvel bu tatar köyleri hep beraber, iç içe beraber qız aldıq, qız verdik. Hep qardaş olaraq yaşadıq. Hala da yaşamağa devam etemiz. Eski yıllarda Ta Qırımdan kelgen at sabınlarımız var, at arabasıman kelgenler, atlar bilen işke kesediler. Şimdi tabi teknoloji değişti, ekipmanlar motorlaştı, traktörleşti, şimdi çiftçilik onday devam ete. E, köyümüzün nüfusu bizim eskiden bundan 40-50 sene evvel 500'ün üstünde eken. Ama şimdi şeer yerge iş imkânı çalışmış ketken gençler dönüşme olmadan sonra Köyümizin nüfusu şu anda 250 yazda. Qışta da Eskişehir'e ketemiz, ketip kelemiz. Bunday künümüz devam ete. Şimdi aslı da köyde Qırımdaki olğan vaziyeti aqqında haberdarlarmı? Bir de bir haberler Qırımdan kelelermi? Neler bilesiz Qırım aqqında? Şimdi biz Qırımdan, bizim köyler Qırımda ne bolıp bitken hepsi haberdar. Bu televizyon kanalı, Qırım dernekleri habermen. Biz öğrenemiz, dergilerden köremiz, gazeteden köremiz. Qırımda son halde Rusça işgal etkende onda bile köylerimiz. Ama bunlar siyasiy işler, bize bunu gücümüz yetmiyor onlara yardım etmeye fazla. Ancaq Qırımğa işte ne ciberemiz, qurban ciberemiz, bir elimizden kadar yardım ciberemiz. Yani ne kadar da şey olsa kökenimiz Qırım bolğanı içün Üyerlerni unutamaymız ve üyerlik şegemiz yani Qırım. Ana Vatanımız bolğanı içün zaman ne kösterecek, üyerlerge geri döneriz. Men özüm ana Vatanım Qırımda Saqlı köyünden, Saqlı köyünde yaşayanlarğa ve Qırım tüm halqına sevgi ve sayğılarımızı sunarmız. Qızlar, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsıñız? Siz nasılsıñız? Allağa çoq şükür, men yürem, mektep qıdıram. Oqulıñız barmı bu köyde? Yoq. Yoqmı? Eski var ama eski. Aynen. Eski. Ya siz ne yerde oquysız? Eskişehirde. Eskişehirde. Aa, siz demek tek yazlıq. köyge kelesiz, öylemi? Evet, evet. Añlaşıldı. Nasıl künler keçe? Güzel geçiyor. Güzel. Siz Kırım'dan mı geliyorsunuz? Ebet, men Qırımdan keldim. Qırım aqqında eşittiñizmi? Evet. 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 Ya siz asıl qırımtatarısızmı? Evet. Epiñizmi? Evet. O, maşallah. Qırımnı kördiñizmi? Hayır, hiç gelmedik. Hiç gelmedik ama gitmek istiyoruz. Aynen, aynen. Qırım aqqında neler eşittiñiz, neler aytalar sizge? İşte güzelmiş, sonra eskiler, sürgün hakkında falan bahsediyorlar. Sürgün aqqında ne bilesiz? Mesela Stalin'in falan bir şeyleri Rus askerlerini götür, getirdiği Kırım'a işte sürgün etme emrini falan verdiğini biliyoruz. Sonra dağıtıldığını işte nereye de Orta Asya taraflarına falan. Soğuk yerlere götürüyorlarmış. 15 dakika içinde herkes toplanıp hayvan vagonlarına falan bindirmişler. Aynen, nefes Onlardan alamıyorlarmış. bahsediyorlar. Maşallah, yani haberiñiz bar. Güzel, maşallah. Men bu yerde yaşamadım, Yaşlığıma toyamadım, Vetanıma hasret qaldım, Ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşamadım, Yaşlığıma toyamadım, Vetanıma hasret qaldım, Ey güzel Qırım. Maşallah! Kerçekten de siziñ dedeleriñiz Vetanğa asret qalğan ediler. Men ise pek ümüt etem, inşallah siz asıl siziñ Vetanıñız olğan Qırımğa asret qalmazsıñız ve inşallah sizge o yerlerni körmek qısmet olur. Amin, inşallah. Adlarıñız nasıl? Beyzanur. Nisa. Merve. Ezgi. A, men de Afize, pek memnünim. Aydı, çoq sağ oluñız, qızlar. Biz de teşekkür ederiz. Artımda turğan bu bina yetmişinci seneleri qurulğan mekteptir. Eski mektep binası ise bugüne qadar saqlanılmadı. Lâkin o mektepte çalışqan oca aqqında namı bugüne qadar yaşamaqta. İşte Noman adlı qırımtatar ocası Türkiyege kelip, mında til reformasına büyük isse qoşa ve Aqsaqlı köyünde qırımtatar til ve medeniyeti yaşaması içün pek çoq areket ete. Noman oca Aqsaqlı köyünde kömüldi. Keliñiz, onıñ mezarını ziyaret eteyik. Camide şimdi Quran dersleri keçe dep eşittik. Keliñiz baqayıq. M, B, O, D, D, T, N, F, F, H, F, V, F, M. F, M, F, V, K, H, K, K, H. K, H, F, L, M, F, M. F, M, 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 L, Zine, F, M, L, Zine. F, M, L, Zine, A, M, N, F, T. Rabbin. Allah. Dinin. İslâm. Kitabın. Quran-ı Kerim. Peygamberin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdir Peygamberimiz? Allah'ın kulu ve elçisi. Baban. Hazreti Adem. Qıble. Kâbe-i Şerif. Göster. Şurası işte ya. Evimiz değil mi? Aynen. Tamam. Kelime-i şehadet getir, Nisa, sen getir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Evet, mealini ver bakalım, anlamını. Ben şahitlik ederim ki, Evet, Allah birdir ve ve ondan başka ilah yoktur. Evet, ve ben yine şahitlik ederim Ben, ki ben yine şahitlik ederim ki, Peygamberimiz onun kulu ve elçisidir. Tamam. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. İsimniz, isminiz neydi? Adım İbraim. İbrahim, hoş geldiniz, memnun Siz oldum. Benim de ismim Halil İbrahim, Aqsaqlı köyüniñ imamıyım. Pek memnunmız. Valla pek quvandıq böyle balalarnıñ camide toplaşqanını körgende. Aslında bu kibi dersler er vaqıt devamlı olamı ya da tek Ramazan ayındamı? Üç ay, yaz döneminde. Soñ nasıl balalar, begenesiñizmi böyle camideki derslerni? İbraim oca neler añlata? Söyleyin bakalım, ne yapıyoruz biz burada? Anlatın tek tek. Evet. Evet, biraz sesli. Tamam, başka? Quran oquymız. Kırım'a çok selamlar, hayırlı Ramazanlar. Sayğılı seyirciler, bunen Türkiyede bizim qırımtatar köyleri boyunca seferimiz soñuna yetti. Bizim asıl maqsadımız, sizlerni mında yaşağan halqtan haberdar etmek ve olarğa da asıl vatanları Qırım olğanını hatırlatmaq. Bu yerde bizni sıcaq müitte qarşılağan er kesge büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Kerçekten de, bu yerde İsmail Gaspralınıñ aytqan sözleriniñ doğrulığını köremiz. Ulu ocamız dey edi ki, Ketmek qolay, qaytmaq qıyındır. Bu yerde yerleşken insanlarnıñ ecdadı da Qırımdan öz evlerini qaldırğanda azbarına eşyalarını kömüp çıqa edi ve ep qaytacağına ümüt ete edi. Lâkin öyle fırsat olmadı ve çoqusı öyle de bu yerde qaldı. Lâkin er alda şimdi vaziyet deñişe bile ve bu ümüt ep bizim göñüllerimizde bar ve er alda bizim aramızdaki birlik ep qavileşmek kerektir. Ebet, biz ise Vatanımızğa qaytamız. Körüşkence! Sağlıqnen qalıñız. Selâm aleykum.